Jawˇmawˇ Miˬlaˬ g'uˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ, Yeˍsuˆ piˇ ve hk'a shuˍ piˇ la tuˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, nyi ma dawˇ sha gaˇ sha cawˬ leh awˬ to chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ awˉ lawˉ g'aw gaˇ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ kaˉ laˇ ve 1, kaˉ naˆ 15. Oˇ htaˇ yaˇ miˇ oˇ ve k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ lehˬ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ dawˇ haˍ jaˇ leh hpehꞈ bawˬ jaˇ ve pa taw, ngaˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, maˇ biˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ la tuˬ te laˇ g'a ve G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn lonˉ ma tehꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Biˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ biˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, k'oˆ gui hk'aiˉ gui yaw gui ve teˇ hpaˍ te htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ maˇ biˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve kuˬ hkawˇ hk'anˇ hkawˇ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi mawˬ leh ga piˇ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ kaˉ laˇ ve 1 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Haˍnaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ awˬ lawn ehˉ teˇ, maˇ biˇ lawꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve taˆ tuˬ. Maˇ biˇ lawꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve taˆ tuˬ. Eˇfraˍinˍ chaw hui ve mvuhˇmiˬ Raˍmaˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Eˇlaˍ kaˍlaˆ geh awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ Haˍnaˆ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ Peˍniˆnaˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haˍnaˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ leh, Peˍniˆnaˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ piˇ k'oˍ shehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hk'aw lo ve awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, Haˍnaˆ geh lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Peˍniˆnaˆ geh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ mawˇ Haˍnaˆ htaꞈ haꞈ piˇ jaˇ htawˇ kaꞈ, Haˍnaˆ geh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ heuˆ gaˇ ve nyi ma hk'aˬ ma cawˬ htawˇ kaꞈ, Haˍnaˆ chi yaˇ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, Peˍniˆnaˆ ve maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui g'a hpuˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ nyi ma dawˇ teuꞈ gaˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. A sho-eˬ te paˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a ve leuˉ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ g'a ve teˇ ceuˬ, yehˬ k'a awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ leh chi lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh yaˇ maˇ paw puiˉ ve yoˬ law k'o, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha hkui ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw tehꞈ chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve htaꞈ pa taw, Haˍnaˆ nyi ma dawˇ teuꞈ gaˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Haˍnaˆ yawˇ nyi ma dawˇ teuꞈ gaˇ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, teˇ hk'awꞈ le le Shiˉloꞈ venˇ hk'aw lo k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ ca tuˉ tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍniˆnaˆ lehˬ Haˍnaˆ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ laiˉ pawˆ te piˇ ve yoˬ. Laiˉ hk'awꞈ k'ai kaꞈ laiˉ hk'awꞈ te piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Haˍnaˆ nyi ma dawˇ teuꞈ gaˇ haˍ jaˇ leh, yawˇ g'aˇ hteꞈ hawˬ ve yoˬ. Ca tuˬ kaꞈ ca maˇ gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ awˬ hpawˇ mawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haˍnaˆ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hawˬ leh ca tuˬ maˇ caˇ ve le? Aˬ htoꞈ ma pa taw nyi ma maˇ sha hpehꞈ chehˇ ve le? Yaˇ 10 g'aˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ nawˬ geh ngaˬ cawˬ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi lehˬ Haˍnaˆ awˬ pon awˬ g'aˇ hpehꞈ k'ai ve heˉ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hpawˇ mawˇ yaw piˇ ve tawˇ chi Haˍnaˆ nyi ma hk'aw lo hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ chehˇ ve chi htaꞈ na-e la piˇ maˇ g'a lawˬ. Haˍnaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh maˇ biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ awˬ pon uiˍ jaˇ hehnˇ jaˇ ve taˆ tuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ maˇ biˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ htawˇ kaꞈ, hpehꞈ gaˇ htawˇ kaꞈ, hpehꞈ la maˇ g'a shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ guiˇ yaw guiˇ hk'aiˉ guiˇ laˇ ve le, maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo nyi ma naˬ kuiˬ le, nyi ma haˍ g'awˇ kuiˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ca hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi biˇ lawꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a hkanˍ caˇ peuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Peˍniˆnaˆ hk'e le a shaꞈ maˇ teꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a shuˍ biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ hkanˍ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve teˇ hpaˍ le, baiˇ guiˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yaw leh, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pon k'oˆ guiˇ a ve, maˇ dawˇ maˇ gaˇ g'a yaw ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon Tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo tcuhˆ jaˇ ve aˉ hteꞈ juˆ piˇ ve hk'e le, nyi ma naˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh piˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ ve teˇ oˬ, laꞈ sheh te leh dawˆ hpehˇ htaˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ yuˬ leh dawˆ hpehˇ htaˇ, awˬ to hk'aw naˍ leh awˬ suhˍ teˇ hpaˍ tawˆ la htaˇ, yawˇ htaꞈ naˍ tuˬ te piˇ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ. Chaw yaˇ mawꞈ k'aw hk'aw lo yaw tawˆ la ve tawˇ chi kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ paiˍ piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ tu maˇ gaˬ tuˬ awˬ pon, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ a shaꞈ shonˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ te piˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaw ve tawˇ chi teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve law. Yaˍkoˆ liꞈ kaˇ naˇ ve shehˆ ehˉ ngaˇ hk'aw awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ha tehˬ lehˬ, awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun hk'a peu-eˬ hk'aw i jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ uiˍ tawˇ mvuh yaw ve yoˬ ceˇ. I jaˇ ve aˬ miˍ lehˬ, heh puiˉ hk'aw htaꞈ toꞈ baˬ piˇ g'a ve htaꞈ nyi ha tehˬ lehˬ, oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ ha tehˬ lehˬ, awˬ to hk'a peu-eˬ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te laˇ g'a ve, nyi ma hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˇ chaꞈ chiˆ tuˬ te laˇ g'a ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ pon te laˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Moˬ naˆ hoꞈ lehˬ, ha tehˬ htaꞈ aˬ miˍ tuˉ piˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e te k'oˆ taˍ ve law. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaw ve tawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ nu chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ, ga piˇ ve tawˇ, awˬ bon te piˇ ve tawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˇ ve awˬ ehˉ nyiˇ chi k'awˇ awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ biˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve taˆ tuˬ lehˬ, g'a taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ pon hehnˇ jaˇ ve taˆ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peˍniˆnaˆ hk'e le a shaꞈ taˇ te. Haˍnaˆ hk'e le maˇ biˇ lawꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu cawˬ piˇ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon te piˇ ve chaw ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ g'a ga pfuhˇ daꞈ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn peu teˇ lawn awˬ g'a shaˉ yuˬ daꞈ ve yoˬ. Nyi lawn teˇ lawn, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ bon lawˬ tuˬ loˍ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ bon lawˬ tuˬ loˍ ve. Haˍnaˆ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ haˍ jaˇ ve, yawˇ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hk'aw yawˇ co caˇ leh hpeˆ dawˇ taˍ ve maˇ cawˬ law. Yawˇ hk'aw yawˇ co caˇ leh te ve kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ pfuhˆ k'oꞈ-e ve yoˬ. Haˍnaˆ nyi ma dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ paˇ lo jiˆ k'ai leh bon lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ mehˆ g'uiˬ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Haˍnaˆ G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai leh bon lawˬ ve chi peun daꞈ kuiˬ cawˬ ve law. Yawˇ nyi ma dawˇ teuꞈ gaˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ g'uiˬ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ maˇ tawˆ la, shu maˇ kaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ ve mawꞈ k'aw naˇ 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 te leh, g'aˇ hteꞈ hawˍ leh bon lawˬ chehˇ ve chi htaꞈ a shu g'a mawˬ le k'oˆ k'o, paw hkuˇ Eˇliˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ paw hkuˇ Eˇliˆ hk'aˬ hk'e dawˇ le k'o, yaˇ miˇ chi tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve hehˉ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Eˇliˆ chi Haˍnaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ mawˇ mawˇ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ chehˇ tuˬ sheˍ ve le. Nawˬ ve tzuhˬ htaꞈ yuˬ baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Paw hkuˇ Eˇliˆ Haˍnaˆ htaꞈ yaw piˇ ve tawˇ chi lehˬ, Haˍnaˆ awˬ pon naˍ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ hk'e le kaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ hehˉ-aˬ. Awˬ lawn k'o, nyi ma dawˇ teuꞈ gaˇ haˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha geh jiˆ k'ai leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ nu chaw teˇ hpaˍ meh yawˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ ve htaꞈ na maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ, yawˇ htaꞈ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ k'oˆ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a k'awꞈ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Haˍnaˆ awˬ pon naˍ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Haˍnaˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ yaw hk'awꞈ le k'o, nyi ma zuhˬ chaweh taˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ yaw hk'awꞈ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haiˬ ve yaˇ miˇ tehꞈ taˇ dawˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ haˍ jaˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haˍnaˆ k'awꞈ yaw hk'awꞈ ve awˬ hkawˇ htaꞈ Eˇliˆ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'awˇ lehꞈ ve hk'aw lo k'oꞈ-e loˬ. Chi teˇ hkui nawˬ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ g'a peuˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ yawˇ maˇ g'a sheˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ bon lawˬ ve, peuˬ k'o, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve paw hkuˇ Eˇliˆ bon naꞈ piˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ ceuˬ leh k'awꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Chi lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ hkanˍ caˇ sheˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Bishop Hall tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ hti tawˆ la ve yoˬ ceˇ. Bon lawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va k'ai ve hk'e, G'uiˬsha awˬ to htawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui te k'ai g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ shaˉ htaꞈ cuˇ leh ponˬ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh te k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ sheˍ ve yoˬ. Chi hk'e te k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, ponˬ k'ai g'a tuˬ ve k'awꞈ gu g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ lehˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, yaꞈ nyi Haˍnaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˍ laˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha awˬ paˇ lo nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ jiˇ loꞈ-e leh lawˬ hkawˇ tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve ceh tiˉ cawˬ leh maˇ biˇ lawˬ sheˍ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ awˬ caˆ maˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ lawn, mehˇchawˇma leh suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ ve tawˇ pa haˉ awˬ lawn Luˉkaꞈ liꞈ ka naˇ ve 10, ka laiˉ 1 te leh 8 hk'aw g'a mawˬ awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hteˇ leh kaꞈ k'awꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ teˇ pawˆ htaˇ awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Shaˍlonˉ George Muller yawˇ geh awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ chawˇ oˇ ve hpaˇ geh yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ oˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ peˬ pa. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ oˇ ve nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa tuˬ awˬ pon, saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ bon lawˬ tcuh ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ chi yaˇ chi nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa la g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ bon lawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, 52 hk'awꞈ hk'a gaˬ bon lawˬ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ lehˬ, saˍ laꞈ lonˉ maˇ suh sheˍ htaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa la ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ htaˆ peˬ pa la le k'o, saˍ laꞈ lonˉ suh leh tuˍ piˇ ve awˬ nyi htaˇ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa la ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, saˍ laꞈ lonˉ 52 hk'awꞈ hk'a gaˬ bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ na piˇ ve yoˬ. Nawˬ hk'e caw caw bon lawˬ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw yaˇ chi nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ peˬ pa la g'a ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ chi nyiˇ g'aˇ peˬ pa la tuˬ sheˍ ehˉ laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ ve hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw 52 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ hui htaꞈ bon lawˬ piˇ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ chehˇ ve le tehꞈ k'awꞈ yaw k'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ yaw k'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, laꞈ haˉ te laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e le, awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ htaˇ G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'o hk'aˬ k'o, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ buiˇ daꞈ jaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui yaꞈ chehˇ ve mehˆ g'uiˬ, ngaˬ hui hk'anˇ chehˇ ve hk'anˇ hk'awˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ mawˬ ve maˇ heˆ. Haˍnaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ-e leh lawˬ hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Haˍnaˆ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nyi lawˬ te lawˬ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, maˇ biˇ lawꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve taˆ tuˬ lehˬ hehnˇ jaˇ ve yoˬ. Biˇ lawꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ peuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ biˇ lawꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ guiˇ hk'aˇ geh tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui biˇ lawꞈ la peuˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve hk'e, maˇ biˇ lawꞈ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ, ga piˇ tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui maˇ biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ shaˉ htaꞈ cuˇ leh te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ ve hk'aw lo awˬ bon te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ taˇ shaˍ. Ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve a loˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui ve a loˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw laiˉ g'aˇ g'a ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, a shu yawˇ g'a taˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ leh, maˇ biˇ lawꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ G'uiˬsha gu piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi maˇ biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, nyi ma dawˇ teuꞈ gaˇ haˍ chehˇ ve Haˍnaˆ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ G'uiˬsha k'awꞈ ha k'aˉ piˇ-oˆ. Yawˇ ve kuˬ hkawˇ hkanˇ hkawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nyi mawˬ piˇ leh, G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ hk'anˇ chehˇ ve, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawehꞈ htiˍ tawˆ pa tawˆ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh k'awꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.